Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ nyi ma awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 7, Yeˍraˍmiˆ 17 ka naˉ 7. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw, maˇ dawˇ cawˇ ve chaw, maˇ ceuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o, paw sha la ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ la ve, leh paw la sha la ve hpu shi mawˇ jeˬ ciˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ la ve chi, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve awˬ bon laiˉ ceuˬ, teˇ maˬ teˇ maˬ le laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ lehˬ 14:27 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 91 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha tuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ ve, paw sha ve k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo baˬ taˉ tuˬ ve chaw biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yeˍraˍmiˆ 17 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw hk'a leh yaw tawˆ la taˍ ve, awˬ kaˍ nawˬ aꞈ ca cuˇ ve chaw maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ aꞈ ca cuˇ ve chaw maˇ heˆ, jawˇmawˇ aꞈ ca g'aˇ va ve chaw maˇ heˆ, laꞈ hk'eu laꞈ caˇ g'aˇ va ve maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ g'aˇ va ve maˇ heˆ, a shu aꞈ le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. K'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma te ve le. G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le tehꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Cawˬ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo huˉ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 6, ka naˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yuˬ k'ai taˍ ve kanˉ te shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la tuˬ, ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ lawˬ hk'aw lo taˆ e ve hpfuhˆ e leh oˇ ve aꞈ ca vawˆ ciˇ a ve chaw chi awˬ, oˇ kaˬ lo paˍ suh ve pa taw kawˆ jaˇ leh, awˉ behˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ hk'aw teh taˍ ve, dawˇ a nyi leh ca htawˇ e ve pa taw paˍ suh ve chaw, chi hk'e kaꞈ oˇ awˉ behˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ geh ca teh aˉ ve oˇ teˇ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Maˇ kawˆ hehˉ laˇ, kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, oˉ k'oˍ pui ve yawˇ hui nyi ma hk'aw cawˬ pa taw, awˉ behˆ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo gaˬ la tuˬ laiˉ hk'aˇ ca ve awˬ hk'aw lo, tuˉ tanˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'awꞈ shiˍ laˬ, k'awꞈ shiˍ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ behˆ ve yehˬ k'a hk'aw chi keu aˉ piˇ ve kawˆ jaˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ kawˆ ve yawˆ yan ve oˉ k'oˍ pui ve cawˬ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve kawˆ kuiˬ kawˆ cawˇ ve, yawˆ yan kuiˬ yawˆ yan cawˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve chaw a shu le. G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ k'oˆ lehˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ. Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ leh, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ bon g'a ve, Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ leh htawnˍ hoˉ awˬ bon g'a ve, Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ g'a te htaˇ Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ pa Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ paw sha la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh yawˇ aꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve oˉ k'oˍ pui ve chaw geh chehˇ ve, Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ cawˬ kuiˬ lo awˬ bon heuˆ gaˇ ve chaw k'o G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve mehˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ-oꞈ. Ngaˬ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi, ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma cuˇ leh le, nawˬ hui ngaˬ ve mawˇ ngaˬ piˇ laˇ k'o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o chaw teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ dawˇ ve maˇ yonˍ. Saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ g'aꞈ laiˉ ceuˬ maˍ ve bon yehˬ taˇ yuˬ k'ai mehˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ piˇ ve meh k'oˆ teˇ hpaˍ k'o saˍ laꞈ hkawˇ na puiˉ jaˇ leh saˍ laꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ piˇ ve G'uiˬsha hkawˇ na ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ htaꞈ taˍ uiˍ leh saˍ laꞈ htaꞈ piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ na ve maˇ heˆ, chaw hkawˇ na ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ tcuh gaˇ ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ chi htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw aꞈ caˍ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, chi pa taw 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ bon yehˬ lo yuˬ laˬ, na yuˬ leh te ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ-a k'oˆ ve, awˬ bon maˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve bon yehˬ lo keu piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ g'a na ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ 28 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a nyi nyi, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, hk'a chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ bon g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw bon maˍ liꞈ 30 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo ceh tiˉ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aw k'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25, 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve a nyi leh, 5000 2000 1000 piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. 5000 g'a ve k'o, chaw yawˇ puiˉ a ciˉ puiˉ jaˇ ve naˉ, ngaˇ ceuˬ puiˉ ve pa taw yawˇ g'a maˇ ve yoˬ. G'a maˇ ve hk'e yawˇ g'a te maˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a ve maˇ maˇ yawˇ g'a te ve. 2000 g'a paˍ k'o 2000 g'a tuˬ ceh yawˇ g'a te ve. 1000 g'a paˍ k'o yawˇ teˇ ceuˬ puiˉ a, yawˇ puiˉ a ve kaꞈ yawˇ maˇ te, maˇ te pa taw awˬ bon maˇ naꞈ le. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve, g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, ngaˬ hui maˇ g'a bawˬ mehˍ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 tehꞈ 10 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a nyi. Chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ piˇ g'awꞈ nyiˇ a heˆ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ, henˇ yuˬ cawˇ ve, yawˇ hui jawˇmawˇ maˇ cawˬ, awˬ hoˉ maˇ cawˬ kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ pon, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon yawˇ hui hk'aˬ hk'e te shaw hpoˆ tuˬ ve a shiˍ ve, zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ, yawˇ hui kanˉ te ve, bawˬ zuhꞈ chehˇ k'o lehˬ, chaw hk'awˇ mawˬ lonˉ laˬ ve hk'e meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ geh lo laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ bawˬ ve a G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ G'uiˬsha taˍ laˍ taˍ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ a ve taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˆ k'oˆ ve, awˬ bon hk'a cawehˬ yehˆ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve htaꞈ te htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon g'a ve, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw venˇbaˆ taˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ bon g'a maˇ jaˇ pa taw, yawˇ te jaˇ ve pa taw kaꞈ ve taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to yuˬ law k'o, teˇ nyi pun teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ cuˇ yiˍ chi piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ yehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ te leh jehˇ k'o kaꞈ le, ngaˬ chi awˬ hk'aw leh 1000 g'a leh 1000 g'a ve aꞈ maˇ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ leh, ngaˬ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve yehˇ laˇ ve hk'e te chehˇ ve, chi pa taw taˍ uiˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ maˇ loˍ, oꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ te cawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ te chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ maˇ te k'o ngaˬ awˬ bon maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve ga ve awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ chaweh caˇ daꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 6 te leh 7, 9 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ nyi ma chi hk'aw cawˬ ve hk'e, tanˇ piˇ-oˆ dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hui cawˬ lawꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon biˇ la tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ loˍ ve, te ve pa taw peuˬ ve maˇ heˆ, mehˍ ve maˇ heˆ, te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ca pa taw a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'oˆ leh, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve yoˬ mehˍ. Maˇ chaweh sheˍ htaˇ maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Piˇ ve laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ loˍ ve, yuˬ ve laꞈ sheh maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo naꞈ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve, chi ve htaꞈ shiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Saˍkehˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve k'o, ha k'aˉ leh taˇ piˇ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ tiꞈ awˬ hk'aw lo piˇ ve tanˇ ve ga ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon loˍ ve deˇ deˇ, heuˆ gaˇ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ maˇ ve leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ paw sha la ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ puiˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ puiˉ ve, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, ngaˬ hui haꞈ puiˉ ve, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo hk'aˬ hk'e te leh naꞈ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˉ lawˉ ca ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ bawˬ leh hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ ve loˍ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon, bon shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. A pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ kuiˬ lo G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh haꞈ shaˉ la ve pa taw, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh g'a nawˇ la ve awˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, awˬ bon htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ, awˬ bon htaꞈ maˇ ca ve chaw maˇ cawˬ, heuˆ gaˇ kaꞈ ca kaꞈ, ca hk'aˇ maˇ cawˇ k'o maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te g'a tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'awꞈ chehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ va htaw taˍ ve htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, naˬ ve gawˬ ve na-e la ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve k'o, dawˇ sha gaˇ sha la ve, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, awˬ vuiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaꞈ puiˉ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ ve, baˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ ceh tiˉ maˇ te leh, yaˇ a loˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, maˍ haˍ shehˇ haˍ ve chaw hkawˇ leuˉ kaˇ jaˇ ve ponˬ leuˉ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ taˍ k'o, G'uiˬsha ga laˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ ponˬ k'ai laˇ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh teˇ nyi ma htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.